Halo guys, di sini Christin Gareth. Nah, kali ini kita olahraga lagi, main tenis lagi. Yuk, kita menuju ke lapangannya. Oke. Ada yang mainan guys. Nah, ada yang mainan basket. Ini tadi hujan, rintik-rintik berhenti, hujan rintik-rintik berhenti. Dah, wis nekat. Dan ya udah. Oke. Jadi lapangannya nggak ada genangan air. Oke. Nggak ada genangan air lapangannya. Oke. Oke. Yuk. Nah, karena hujan kita main basket aja wis.
Oke guys, nah ini hujannya tambah deras, jadi selesai aja, udahan dulu ya. Oke, di sini Christin Gareth pamit, bye bye. Ini hujannya. Nah, basah. Oke.